guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi ke YouTube channel aku bersama Excel di sini. Apa kabar teman-teman? Lama banget ya kita nggak ketemu. Aku kayaknya mau 2 minggu lebih itu bener-bener nggak ada ngupload video karena berbagai kesibukan. Nah sekarang aku mulai aktif untuk buat video lagi guys. Nah kali ini aku mau membahas tentang satu merek obat yang cukup terkenal, yaitu Actived. Nah, dimana obat Actived ini kebanyakan orang taunya untuk obat batuk ya. Nah, ternyata Actived ini dia punya 3 jenis varian. Nah, 3 jenis varian ini ada beberapa warna ya guys. Ini aku liatin. Tarat ini ya. Nah, aku mau membahas kepada teman-teman apa sih perbedaan tiap-tiap warna dari obat Actived ini. Aku mau membahas dari Actived yang berwarna merah dulu guys. Ini dia. Nah, seperti yang tertulis di kemasan, ini untuk meringankan pilek dan batuk gatal dan kering. Nah, di sini dia terdapat 3 zat aktif: batuk, gatal, dan kering. Kalau misalnya seorang apoteker atau tenaga kesehatan di bidang farmasi atau dokter mungkin seketika melihat zat aktif ini langsung paham ya fungsi-fungsinya. Tapi bagaimana dengan masyarakat? Apakah benar-benar paham dengan fungsi dari zat aktif yang ada di obat Actived ini? Oke, mari kita bahas satu persatu. Yang pertama, yang berwarna merah ini ada tripolidin ya guys, ada tripolidin. Tripolidin ini adalah golongan antihistamin atau anti alergi, di mana berfungsi untuk menghambat histamin yang dikeluarkan oleh tubuh. Histamin ini yang menyebabkan alergi guys, seperti gatal pada tenggorokan, gatal pada hidung, dan bersin-bersin. Kemudian zat aktif yang kedua ada pseudoephedrine, yaitu golongan dekongestan. Dia ini berfungsi untuk melegakan jalur pernafasan, utamanya di hidung ya. Kalau misalnya hidung teman-teman ini tersumbat karena pilek, nah ini fungsi dari pseudoephedrine untuk melegahkan guys hidungnya agar tidak tersumbat lagi. Kemudian yang ketiga ada dextrometorphan. Nah, dextrometorphan ini adalah golongan obat antitusif, golongan obat batuk antitusif yang bekerja secara menekan batuk pada teman-teman, tapi khusus untuk batuk kering guys. Itu fungsi dari masing-masing zat aktif ini. Kemudian Actived selanjutnya itu ada Actived berwarna hijau. Ini ya guys. Nah, Actived berwarna hijau sama dengan Actived berwarna merah. Dia juga memiliki 3 zat aktif. Perbedaannya di mana sih? Mari kita bandingkan guys. Actived berwarna merah ini diperuntukkan untuk batuk kering. Tadi kita udah jelasin ya, aku udah jelasin fungsi dari tiap zat aktifnya. Perbedaan dengan yang berwarna hijau, mari kita lihat. Sama-sama ada tripolidin ya zat aktifnya. Pseudoephedrine sama-sama ada pseudoephedrine. Yang membedakan adalah zat aktif yang ketiga. Di Actived berwarna merah ada dextrometorphan dan di Actived berwarna hijau ada guaifenesin. Di mana guaifenesin ini adalah golongan dari ekspektoran yang fungsinya untuk mengencerkan dahak, berfungsi untuk mengeluarkan dahak guys. Jadi tepat sekali untuk Actived berwarna hijau itu memang diperuntukkan untuk batuk produktif atau batuk berdahak. Nah, ketika orang batuk berdahak itu kan dahaknya ada nih guys, tapi kadang tuh kayak lengket banget, susah keluar. Nah, yang tepat itu kita beri dia Actived berwarna hijau. Jadi ketika kita minum Actived berwarna hijau dan kita memang batuk berdahak, dahak kita itu akan terbantu untuk keluar karena dia lebih encer dan lebih mudah dikeluarkan. Efeknya apa? Jangan salah ya guys, kalau misalnya kalian minum Actived berwarna hijau atau obat batuk apa aja deh yang ada guaifenesinnya, ini golongan ekspektoran ya. Jangan heran kalau kok aku habis minum Actived berwarna hijau yang ada guaifenesinnya kok intensitas batuk saya itu semakin menjadi-jadi. Nggak usah khawatir karena itu adalah respon alami dari tubuh kita, respon alami tubuh untuk mengeluarkan dahak karena zat aktif ini bekerja. Nah, bayangin ya guys, ketika kita konsumsi obat batuk guaifenesin,
dia kan memang fungsinya untuk ngeluarin dahak ya. Gimana sih caranya kita ngeluarin dahak dari saluran pernafasan kita? Ya dengan cara batuk. Dan batuk itu sendiri sebenarnya adalah suatu kerja alami dari tubuh kita untuk mengeluarkan zat asing. Nah, zat asing ini dikeluarkan dibantu oleh guaifenesin, yaitu dahaknya diencerin biar mudah dikeluarkan. Seperti itu guys. Jadi kalau misalnya nanti kalian konsumsi Activate hijau atau obat batuk manapun yang ada guaifenesinnya, yang golongan ekspektoran, itu jangan heran kalau intensitas batuknya lebih banyak. Seperti itu. Kemudian yang terakhir ada Activate berwarna orange. Nah, di sini memang dia tertulis meringankan pilek dan alergi pernafasan hidung. Oke, kita lihat zat aktifnya hanya ada 2 guys. Hanya ada 2. Jadi ada tripolidin dan pseudoephedrine, dimana biasanya kalau orang lagi alergi ya, alergi entah karena cuaca dingin, entah karena debu, entah karena biasanya kayak alergi serbuk sari dari bunga-bunga, karena biasanya kalau ini di luar negeri ya guys, kalau musim semi alergi itu pasti hidungnya tersumbat, gatel banget. Nah, itu tepatnya pakai Activate ini yang orange ini guys. Dia nggak ada batuk sama sekali, benar-benar cuma pilek, alergi, hidung tersumbat, gatel dan bersin-bersin. Nah, itu fungsi dari tripolidin. Tripolidin ini untuk mengurangi gatal pada hidung, gatal pada tenggorokan karena adanya alergi. Pseudoephedrine untuk melegakan pernafasan biar hidung kita nggak tersumbat, dia sebagai dekongestan. Seperti itu guys. Nah, itu dia tadi perbedaan dari tiap-tiap obat ini guys, merek Activate. Nah, ini aku nggak di-endorse sama sekali, ini murni benar-benar aku sharing apa yang aku tahu tentang zat aktif dalam obat-obat ini, biar teman-teman semua yang di rumah nggak pusing lagi untuk menentukan obat-obat batuk di apotik. Nah, untuk lebih jelasnya lagi tentang batuk kering dan batuk berdahak, aku ada videonya guys. Nanti kalian bisa klik video selanjutnya untuk batuk kering dan batuk berdahak. Oke guys, sekian dulu video dari aku. Semoga informasi yang singkat ini bisa bermanfaat buat teman-teman, dan bantu aku yuk untuk ngembangin channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. See you for the next video. Bye-bye.